Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumailah hadrati jamil anbiya wal mursalin jami'i malaikatil muqarrabin. Sumailah hadrati jami'i awliya illahi ta'ala. Sumailah hadrati jami'i masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa muallifi kutubina. Sumailah hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina. Sumailah hadrati jami'i ummatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alifu rahmata'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid daraini amin ya mujibas sa'ilin. Hal fil qabri na'imun wa 'adzabun. Apa tah iku ing dalem kuburan na'imun utawi nikmate kubur wa 'adzabun lan siksa kubur. Apakah di kuburan itu ada nikmat atau ada siksa? Apa tayo menengahi nang jero kuburan wonten? Angkara adzabal qabri na'imahu unasun yantasibuna ilal Islam. Ya. Ada segolongan umat atau manusia yang mengingkari, segolongan manusia yang menisbatkan dirinya itu agama Islam, tapi mengingkari adanya siksa kubur dan nikmat kubur. Diprediksikan bahkan sampai sekarang pun ya banyak orang yang mengingkari itu. Waqad barhanu biingkarihim. Hadza ala jamlin fahis ala jahlin fahisin bidinihim. Dan mereka membuat dalil-dalil atau mencari dalil-dalil yang tidak tepat, yang malah menunjukkan kebodohan mereka di dalam beragama. Dalil ini digaduk-gaduk sesuai pola pikir isi kepalanya sendiri. Fa'innal kitab was sunnah natiqani bima yakunu fil qabri min na'imin wa adzabin. Karena sesungguhnya Al-Quran dan hadis itu telah menyebutkan secara jelas bima yakunu fil qabri, terhadap keadaan seseorang di dalam kuburan, min na'imin wa adzabin, dia mendapat nikmat kubur atau siksa kubur. La yajra'uhu ala ingkarihi. Yajra' niku ora wani-wani. Jadi tidak ada yang berani untuk mengingkari Quran ya Pak. Quran gawe hadis. Ngomong hadis sampeyan bantah paling gak sahih ngono jek rada memper-memper. Lah nek Quran la yajra'uhu ala ingkarihi muslimun. Yang mana orang muslim tidak akan berani mengingkari itu karena ya memang Al-Quran. Wa ilaikal bayan. Wa ilaikal bayan. Dan semoga kita mau berangan-angan
atau mencari keterangan di dalam Al-Qur'an. Qala Rabbuna azza wa jalla fi kitabihi. Allah dawuh teng jroning Al-Qur'an di ayat surat Al-Mu'min ayat 46. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Api neraka itu disiapkan untuk Fir'aun dan Fir'aun dan bala tentarane ghuduwan wa 'ashiyyan, setiap pagi dan siang dipertontonkan, disiapkan kepada mereka, diperlihatkanlah neraka pada pagi dan malam. Dan pada hari kiamat masuklah Fir'aun wa yauma taqumus sa'ah, dan ketika hari kiamat telah tiba Gusti Allah dawuh adkhilu ala fir'auna asyaddal adab. Fir'aun sak bala tentarane mlebu awakmu saiki disiksa karo siksaan yang sangat pedih. Afhamatna hadhil ayah anna fir'auna wa qaumahu yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Di ayat di awal-awal tadi dikatakan annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Yu'raduna itu diperlihatkan atau disiap. Nanti burung mlebu. Sakniki Fir'aun barang ya durung mlebu. Semua yang ada di dunia ini jadi ngenteni nang jero kuburan. Masih diperlihatkan saja nikmat atau siksa kubur. Ngoten mawon ketok ngoten wis susah gak karu-karu. Jadi kelihatan tak itu susah gak karu-karuan, ketok diperlihatkan nikmat kubur berarti yes, kebahagiaan seterusnya. Nek diketokno siksane kubur yes, alamat Jadi sekarang setiap pagi dan sore mereka diperlihatkan siksaan-siksaan api neraka. Wa yauma taqumus sa'ah, ketika hari kiamat itu telah tiba, Allah dawuh datang Fir'aun sak bala tentarane adkhilu ala Fir'aun. Fir'aun sak bala tentarane mlebu neraka. Berarti sekarang kan belum kiamat. Berarti belum masuk. Karena ayat Al-Qur'annya dawuh kayak ngenten, maka sudah jelas mereka orang-orang yang soleh, orang-orang yang golongannya Fir'aun, golongannya kafir-kafir Quraisy, semuanya masih di alamku, di ono alam dunya, ono alam kubur, ono alam barzah atau alam akhir. Dan alam kubur itu hampir semua ulama mengatakan itu masih di dunia. Alam kubur, karena alam itu hanya dua hakikatnya. Nek gak alam dunia ya alam akhir. Di bumi ini, di kubur itu masih di alam dunia, namanya alam kubur. Selama di dunia manusia itu masih di dunia, maka manusia itu masih bisa mengambil manfaat dari sebuah pahala, manfaat dari sebuah doa, manfaat dari ilmu-ilmu yang telah diajarkan. Sesuai hadis Kanjeng Nabi, idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin sholihin yad'u. Ketika orang mati, manusia mati, maka semua amalnya terputus kecuali 3 perkara. 3 perkara ini masih berfungsi, masih bisa memberi pertolongan kepada orang yang sudah meninggal. Sedekah jari. Mula apa nek sedekah balik kula ngomong. Sedekah itu pilih-pilih oleh. Pilih-pilih tak pilih-pilih kepada orangnya.
pilihlah yang paling jariahnya itu kekal dan mengalir terus. Ya nopo nyarane? Ono masjid dibangun, ono pondok dibangun. Sekiranya niku bakal prospek rame sampai titipon nanggung. Karena apa? Itu nanti selama bangunan itu berdiri dan dibuat tempat ibadah, dilakukan amal-amal soleh, jariah. Sedekah sampai jariah itu memaknai mengalir. Mengalir. Jadi sedekah yang jari. Belum berarti ada sedekah yang tidak jariah. Enggak. Sedekah yang tidak jariah itu banyak sekali. Sedekah selesai ya banyak. Bahkan sedekah yang tidak terpakai banyak juga. Contohnya kapan itu kalau contohnya Quran, namanya sedekah Quran utuh, ya gak cari. Aukil apa sedekatin kaman pilih, kaman golei. Apa yang nek golek yo jatuh atuh. Sedekah orang Palestina, nang kono jatuh. Iki wonten sing butuh yo pirang-pirang. Jatuh nek sedekah. Kulo nek jali aku nggih. Meniko wis kene ono bagiane dhewe. Oh, niki wonten niki JA. Ojo kado. Yang selanjutnya adalah ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bisa bermanfaat. Kalau anak putune kita itu aja luput masih belajar Fatihah, belajar doa-doa, belajar nopo sing sekiranya sehari-hari dibaca niat sholat, bacaan sholat. Ini sampai nurut nang putune. Ojo mek masrahno nang TP kita utawa nang madrasah emane nopo sampean gak kecipratan ganja. Kulo mboten saged ngaji, Gus. Wis dalam masih pating pecotot kudu ono. Engko sing benakno guru TP iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Kowe masih kaya ngoten guru ono ae gak apa-apa. Sampai guru. Mari sampean gurui. Sampean arek iku nek wis duwe kanca, nek wis seneng budal nang madrasah, kongkon TPQ, kongkon dinia. Mungkin ulang-ulangan sampean garek ditindesi maneh di benak. Tapi ketika anak itu mengaji, anak itu membaca apa yang telah diajarkan sampean oleh kanjeng. Mene diwurukno nang anak putune, ya sampean tetap dapat pahala. Apa yang diajarkan seperti itu. Itu namanya ilmu yuntafa'u bih. Ojo lawaran tapi apa jare guru bimbelnya. Yo eman, sampean niku lho eman karuman apa. Kalau anak ini malah disimak bapak ibu malah seneng. Rumangsa digate. Ojo mangan dua dhisik. Barang bapak sing mangan itu kandung Pak. Gak krungu awakmu sang jero ati. Nek anak kon muni bapak nang jero ati. Nah, ngoten yang terakhir awaladin sholihin yad'una, anak yang soleh yang mau mendoakan kedua orang tua. Termasuk anak itu yang murid, ya siapa saja, gak kudu anak. Berarti nek kan dua anak, nek kudu anak. Ya siapa nasibnya mau gak dua anak waktu itu. Maksudnya anak itu ya bisa murid masuk, bisa macam-macam. Dikategorikan anak. Intinya adalah mendoakan kedua orang yang sudah meninggal. Lah, itu menunjukkan semuanya itu masih berfungsi sampai kepada orang yang berada di dalam kubur.
Kalau kata riwayat-riwayat menceritakan angger dina Kamis itu para mayit itu ngenteni kiri. Hadis-hadisnya Nabi banyak sekali. Yang kemarin kapan pertemuan kapan itu. Nanti wong nang jero kuburan angger Kamis itu ngenteni. Barangnya dikirimi dungai kaya-kaya oleh nampan lengser. Ya Allah sampean. Wong ngaji ngene marane wong nggawa lengser luru iki tumpeng seneng nang mboten Masih wis. sing urip ae seneng apa maneh sing mati. Padahal sampean urip, umpama sampean urip kan logikane ngeten. Ana tumpeng, aku gak arep tumpeng, gak arep sego kuning, aku pengen sate. Tuku dhewe chicken. Lho ngene menungsa jek seneng. Padahal sampean jek iso milih, karena jero kubur gak sok milih. Apa maneh? Ya apa seneng? Seneng. Wis gak ono sing ngirimi, moro-moro iman wis gak iso milih. Sampeyan aja iso milih. Gak doyan aku sok gambusan santen ngene. Wong dia kemaruk kan ngoten iki bedane. Akhir golek dia. Lha wong nang jero kubur dikirimi dungo daniyo seneng. Gak tau nanti, gak tau lapo-lapo oleh kiri. Dan nanti kalau sudah pindah ke alam akhirat, kiamat terjadi, doa sapi itu jariah-jariah itu sudah tidak berfungsi lagi. Terus gak ono gunane kabeh. Mergo napa? Ya wis kiamat, wis pindah nang akhirat Bila sakniki jek nang jero kubur niku cek fungsi, makanya diperintahkan kirim donga. Ulama-ulama wali-wali itu sudah memikirkan itu jauh-jauh sebelumnya. Akhirnya dibuat tradisi yang mana mendoakan seluruh umat Islam. Karena gak tradisinya ngandalno anak putune bancai, gitu. Entek anake garek putune kadang gak gelem terus. Putune takoni bae, bagus apa le? Pirangan. Semerap. Ngoten ta. Barang kaya wong biyen iki bijaksana. Kabeh wong muslimat, mukminat didunga sampai sekarang. Walaupun ya mungkin tuan rumah kan duwe niatan dungakno wong Islam kabeh. Tuan rumah kan mesti niate bacai bapake, gitu, bacai wong tuane. Ndak punya pikiran iki dongakno wong Islam kan. Lah mulai hari ini dirubah niate. Digawe umum mawon. Nek umum niku otomatis bapake sampean kan. Nek khusus eman-eman sampean mek layen sing khusus tok. Wis umum nae, wis saya ajaan selamatan karo kirim donga nang bapak. Jadi kabeh kan. Jadi sekarang itu sudah namanya ono istilah nikmat kubur dan siksa kubur. Oleh karena itu, ya kita yang masih hidup bantulah. Ya apa caranya cek orang nikmat kubur sama gelek-gelek ngaji, gelek-gelek kirim donga nang wong tuwa. Ojo enteni dina Kamis tok ae. Ben mari salat kirim ana donga. Wajahno Fatihah. Sampun wonten mawon, Bu. Dikirimi kok. Wonten ae. Sampeyan datang ini ziarah nang omahe lah ngenteni mudik setahun bisa. Gitu. Nek ngedan kirim donga, wae kirim donga nang ndi? Nang Trenggalek adoh kirim donga rono. Dipakai tuh nggak akan nilai, dipakai tuh roki ini Al-Fatihah. Nah terus hadis-hadisnya kan di Nabi sing nerang nih ngoten niku nopo wonten. Niku bang Al-Quran surat Al-Mu'min ayat 46. Nek hadisnya kata amma sunnatu as-sahihah
Adapun dalil hadis yang sahih, fawarada minha syai'un katsirun yadullu ala dzalik. Maka ada beberapa hadis yang menunjukkan terhadap masalah nikmat kubur dan siksa kubur. Farwa asy-Syaikhani, maka Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan, wan Nasa'i dan Imam Nasa'i, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ba'da ma gharabatis syamsu. Nabi itu keluar rumah setelah matahari terbenam. Fasami'a sautan, kemudian Nabi mendengar suara. Faqala yahud tu'adzabu fi qabriha. Nabi mantu maghrib maksudnya keluar itu ya di dalam rumah, keluar orang-orang di Nabi kerungu mandek sedikit kerungu tahun itu di sekitar kuburan gitu dengar. Kemudian Kanjeng Nabi matur yahud tu'adzab gitu, suarane wong Yahudi disik senang jerone kubur. Tapi ya orang-orang tertentu yang bisa mendengarkan seperti itu. Nah, dewe sekarang duwe rasa pengen krungu ngoten, Pak. Tambah karo-karo kayak iso turu sampean iki. Wis sampean cukup yakin ana nikmat kubur, ana siksa kubur. Sampean ewangi wong-wong sing wis mati-mati niku dengan meringankannya dengan mengirim doa. Lantur wonten hadis itu napa wonten wonten ziyadatun rawa Muslimun Rawa Muslimun anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam bainama huwa fi haidin, ketika bainama huwa fi haidin di Bani Najjar ala baghlatihi wa nahnu ma'u irhadat bihi fakadat tulqihi wa idan kubur faqala man ya'rifu ashaba hadhil kubur faqala rajulun ana faqala famata mata haula faqalu matu fil isyraq. Kanjeng Nabi pernah suatu ketika melewati sebuah jenenge haid pager di daerah desa namanya Bani Najjar. Kanjeng Nabi pada waktu itu naik biwel. Biwel itu ya kayak sejelas hayawan tunggangan. Idhadat bihi fakadat turki moro-moro biwel niki wae wis keledai lah iki ngarani keledai atau kuda itu. Moro jingkat fakadat turki sampai Kanjeng Nabi niku lugur kaget. Ternyata di sebelahnya kuda itu ada kubur. Akhirnya Nabi berkata, "May ya'rif ashabah hadhil kubur." Sapa roh iki kuburane sapa? Akhirnya para sahabat. Faqala rajulun ana, kula semerapkan Nabi. Faqala famata madaha ula. Sapa kuburane sapa iki piye kok matine kaya ngeten iki? Faqalu matu fil isyraq. Oh, yang niki mati dalam keadaan syirik datang Gusti Allah. Itu akhirnya itu menunjukkan masih di dalam kubur sudah mengalami siksa. Wala dawu sapa warwalan riwayat akhir sapa Asy-Syaikhani wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Abu Dawud. Ini hadis selanjutnya. Hadis maneh sing ditokno nang kubur iku ana siksa ana nikmat. Annahu marra ala qabraini. Suatu ketika Nabi melewati dua kuburan. Ana kuburan loro teng mriku.
Faqala innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin ay fi nadrin nas. Pas mani ngliwati kuburan iki Kanjeng Nabi dawuh, iki sak temene wong nang jero kuburan iki arek wong loro iki saiki disiksa kalih para malaikat. Sing disiksa kalih para malaikat mergo nglakoni dosa gedhe. Napa dosane Kanjeng Nabi? Amma ahaduma fakana yamshi bin namimah. Sing siji iki senengane namimah. Namimah niku adua. Gak ono jare ono jare gak ono. Abang jare putih jare abang. Kuwi dosa gedhe. Namimah adua. Wa amal akharu la kuburan situ niki fakana la yastatiru min baulihi. Nggih. La yastatiru min baulihi. Niki nek ngoyo senengane ning area terbuka gak tau ditutupi, gak tau ngreksona. Nah, jadi ngatur ngoten tok. Mobil teko truk langsung ngoyo bisa ban ngoten. Fakana la yastatiru min baulihi. Tambak kudu ngoyo mara di lorot ngono katoke ngono. Wasiyo gak karo wong nek ngoyo sini. Wong alam dunya kabeh iki gone pangeran. Sampai malah kalau wong bapak ngatur numpak perahu marang mancur ngoten iki. Ya aja diketok-ketok niki. Niku termasuk dosane wong loro niku wau akhire disiksa nang jero kubur. Tsumma da'a bi'asi birabbih. Kemudian Nabi mengambil bi'asi birabbih kelawan pelepah kurma. Fasyaqqahu isnaini. Kemudian Nabi membelah kedua pelepah kurma tersebut. Faghorasa ala hadza wahidan. Kemudian Nabi menancapkan setiap kuburan itu masing-masing satu pelepah kurma. Wa ala hadza wahidan. Jadi cepi situ kurma separuh apa pelepah kurma semerap ya. Nanggare kurma nih nanggare apa jenenge nek wong desa itu belara. Lalu belara garing. Sing diteles sing kuning ngeten iki. Sing biasane kayak ketupat niku. Nah, tsumma qala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa. Kanjeng Nabi dawuh la'allahu yukhaffafu anhuma menawa selamat iki mangkurung garing nggih anhuma lam yaibasa pelepah kurma loro iki jalukna donga jalukna kringane siksa jalukna pengampunan dhateng Gusti Allah. Itu hati sih mlebu nang Indonesia di namanya dirubah. Intinya kan berarti sebelum kering lah nang kene nek kate golek kelapa dukur-dukur yo gak kabeh iso budayane wong jahiliyah Indonesia biyen ya iku seneng dekek nawa kembang-kembang sesajen nang wingit-wingit nang kuburan-kuburan. Nah, ini kumawon iki kembang ya iso garing. Berarti ada perubahan. Yang mana perubahannya itu bukan dari segi syariat, hanya medianya saja yang dirubah. Nanti tangkai iki nang kuburan nyawur nang kembang. Lah kok disiram banyu ya cek awet teleh sing kane nang kuburan gak ono ya sango kembang sedap malam sak botol awet 2 minggu gak garing. Luwe awet maneh cepono bougainville atau kaktus ngoten awet to nggih. Dadi niku dali
kuburan nggo kembang kaya wong Hindu wae lho sik ala durung ngerti aja kaya ngono. Lah. Jadi bisa, Pak. Jadi kita harus membedakan mana yang ranah syariat, mana yang ranah budaya. Contoh adzan. Syariatnya adzan tanda waktu masuk sholat itu adzan. Budaya nih gawe kentongan beduk. Kentongan nggon daerah itu ya beda-beda. Ono sing gawe anune pring, ono sing gawe wesi, ono sing gawe jigor. Sembarangan. Nabune ya dhewe-dhewe. Sampeyan nang kene kulino gawe beduk. Ono daerah Lamongan, Paciran, nutuhe gawe anune pring, nutu-nutu karo terus goreng ngoten niku. Ono daerah di mana ono ting. Lah itu budaya. Menutup aurat itu syariat. Klambine niki budaya. Sampai dari bahasa Sofian ya gak apa-apa, kayak kuku ya gak apa-apa, gamisan ya monggo. Sama. Dekek kembang nang dhuwur kuburan. Syariat cara syariat barang niki wau selama durung garing njalukno pangapura dhateng Gusti Allah. Isine kembang napa, wujude napa, terserah. Berarti dari hadis itu menjelaskan apa? Orang di dalam kuburan disiksa, kemudian diberi sesuatu, ditancepi sesuatu, yang mana di situ fungsinya adalah memintakan pengampu. Lah ngeten iki nek mbok bantah wong Kanjeng Nabi kok mbok bantah berarti sampean niku napa? Kufur bantah Kanjeng Nabi. Ya apa kok gak masuk akal. Iya nek sing muni kula men bantah gak masalah, pancen ya padha-padha menungsa. Dan ini Kanjeng Nabi. Berarti kita harus mencari dalil yang lain. Qur'ane dawuh innallah apa jadi yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma, semua yang ada di alam semesta ini, di atas, di bawah langit, di atas bumi ini membaca sholat, membaca tas. Berarti kan jadi istimewa. Itu kan berarti bisa dibuat dalil. Oh nek kembang iki ya iso jalukno pengawu dan lain sebagainya. Jadi nama jenenge bahwa di kuburan itu ada nikmat kubur, ada siksa kubur. Karena awak dewe wis yakin, wis ngerti, hadisnya banyak sudah saya sebutkan. Karena awak dewe sering-sering kirim donga kanggo tuwa sing wis mati niku tujuannya adalah memintakan maghfirah dan Gusti, sangat berfungsi sekali. Ojo gampang tuku tok. Wis mati ya mati, kakek nek dikirimi donga apa gak nyampe gak tutup. Sing ngomong ngono lho durung tau mati. Kok sampean percaya? Coba wong iku tau mati, urip maneh. Gak usah ndonga tak enten nang jero gak teko-teko dongane aku metu maneh. Lah nonton baru percaya sama ndak apa. Lho padha-padha cek uripe. Nggih ta? Mek sing sampean delok wong iku jenggoten. Wong iku nyekel tasbih. Wong iku serbanan. Wong iku akeh Pak apa yang ngoten niku. Ya, Kak. Terus awak dhewe percaya. Jangan percaya yang seperti itu. Wah itu tadi kita percaya pegangannya mana? Nenggang Quran ya Enggak kayak orang sing ditanggung-tanggung. Terus Gus banget nggih. Nggih. Perbedaannya ziarah kubur dan didoakan dari rumah. Iku yang nopo Gus. Kadang-kadang kan yang iku males nang ngene kuburan atau kuburannya adoh. Nah, wis teko omahe nopo niku. Jadi ziarah kubur
itu padha karo ngeten, padha karo rukun salat tahiyat. Lungguhe iku rukun, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah iku ya rukun. Sampeyan nginguk-inguk kuburan tok, ngendangi kuburane kancane tok nang kono. Assalamualaikum ya ahla diyar. Bahwa assalamualaikum nama celuk jenenge. Wis aku endang-endang sampean terus mulih iku wis oleh ganjaran. Itu sebuah amal kesunah. Endang-endang kubu. Terus donga nang kono iku yo ono apa? Mendapat kesunahan yang lain. Tadi dua. Sampai nang kuburan tok gak donga gak opo. Ndak masalah. Sudah dinamakan ziarah. Karena di dalam kitab yang kemarin dijelaskan ini sampean moro nang kuburan. Sampean moro nang kuburan. Kuburane kanca sesama muslim itu niatnya adalah nama ya menjenguk, mencari iti. Nek nang kuburane wong soleh-soleh ngalap keberkahan. Itu fungsinya ziarah. Kemudian bacaannya juga kesunahan sendiri. Tadi aman takon tuk roleku yang oleh kesunahan. Bacaannya juga dapat kesunahan. Karena wis ngerti ini dua ibadah yang berbeda. Umpama sampean misale contohkan ngeten. Sampean iku ziarah wali limo. Tahlile mbok rapel mbok dadekno situ wis tahlile teng ampel tok. Kok nang derajat nang ngiri nang anu ya mek iceng-iceng kuburan tok mari ngono blonjo. Oleh Pak. Boleh saja. Karena apa? Ya itu tadi berziarah kubur itu sendiri, bacanya juga sendiri. Tadi itu bedanya. Tidak harus doa itu tidak harus di kuburan. Doa itu tidak harus dibesarin, tidak harus. Tapi kita itu disuruh berdoa, kirim doa nang sing wis mati, ya dikon ziarah. Fungsinya kirim doa ini tadi sebagai apa? Ya nulungi wong sing nang jero kuburan. Ngamalno hadis Kanjeng Nabi kita mata doa. Fungsinya ziarah kita itu mendapatkan mau'idah. Napa mau'idah? Pitutur. Napa pitutur? Pitutur itu ya apa ya? Artinya awak dhewe oleh nasihat secara tidak langsung. Ada sampai nang kuburan, wali udah tahu beres, loh kok bolong-bolong ini kuburan. Suwe-suwe mikir akhir. Nah iya. Iki biyen kuburan wong sugih mati lho kuburane bolong itu ya apa ini? Kan mikir ternyata amal yang sekian banyaknya tidak bisa menolong orang yang di zaman sugih aja kok omah bolong kabeh omah dicor kabeh iso deh. Nek mati ngene iki. Dek itu apa kuburane dilengi nyampe ya gak iso lapo lah. Dek itu kadang nang kuburan wong sakmene kae awak dhewe misale pas susah gelisah ya wong cek sorone sik urip pagi sembahyang wis ngaji wis usaha kaya ngene akhire sampean ziarah nang kuburan iki padha mikir wong sakmene kae iki gak ono sing njaluk tambahi rezeki njaluk urip maneh pengen to lah aku sing urip kok gak njaluk tobat nah itu jenenge lah pitutur itu muncul kata biasanya dari ziarah. Dan bahkan ulama-ulama kita itu sangat detail sekali. Tidak harus di kuburannya orang muslim. Gak kudu kuburan orang muslim. Dari di mana-mana. Jadi pitutur kayak ini gak kudu katanya. Sampai nang kuburan Cina. Angan-angan yang iso ae. Lah iya. Padha-padha nang jero kubur. Sakmene gede. Apa kata bawah di kira-kira.
nek kuburan wong muslim sing dempet-dempetan ngono mau ketemu malaikat situ iso cekelan wong liya. Jare wong Cina, ya apa kan cekelan wong dibutel kok pocong. Ya nang aku. Jare wong Islam, ya padha wae kon kebutel kayu. Ya engel-engelan perkara ngono. Berarti itu memang dua ritual, dua kegiatan dijadikan satu. Kirim donga tok gak ziarah oleh, ziarah tok gak kirim donga oleh. Jadi sapa gak oleh? Oleh-olehan. Digeremeng nang jero kubur. Kon lah apa rene-rene. Encang-encang. Jadi itu dua kegiatan yang berbeda. Tapi setengah 7 lebih. hadisnya agak dawang ke tengah maksudnya ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kama qala alaihi salam. Aksiru qira'ata hadhihi surah Yasin fa inna fiha khasaisun katsiratun. Ini saya cuplik dari ngaji yang kemarin, fadilah surat Yasin. Bacalah, perbanyaklah bacaan surat Yasin ini, karena di dalam surat Yasin ini ada beberapa khasiat tersendiri. Hatta qila fi syarhi hadzal hadis. Ya. Langsung belum mawon yang urusannya sama tawa kirim tuh. Karena di wadah situ lah malah koyo ngaji wingi kedawan ngoten niku. Ya, yen iki teng mriki wa man qara'a ini. Nah, ikana min ahlil adab. Wa idza quri'at 'alal mayyit khuffifat anhu adzabal qabr in kana min ahlil adab. Ketika Yasin itu dibacakan kepada mayit, khuffifat anhu adzabal qabr in kana min ahlil adab. Apabila orang yang kamu kirimi donga Yasin, surat Yasin iku mang wong sing wis kasare ngomong wong akeh dosane, maka Yasin itu berfungsi sebagai peringan atau memperingan adab atau siksa. Akhirnya aku muni, lah nek kaya Sunan Ampel ngoten lho. Mosok dihadangmu sing ndongakno gak mari-mari ngoten niku. Wa illa fatakunu fi rauhihi wa rahatihi ziyadatan li annal qabra raudatan min riyadil jinan au hufratan min hufarin niran. Apabila mayat tersebut bukan orang yang ahli disiksa, maka Yasin tadi berfungsi menjadi tambahan nikmat baginya. Karena di annal qabro, sesungguhnya kuburan itu raudatan min riyadil jinan, pertamanan dari taman-taman surga. Tambah kate mlebu nang nggon wisata to, nang Jatimpak. Untuk gawangane tak wis seneng, apike. Durung mlebu. Gitu. Tapi wis seneng dhisik. Au hufratan min hufarin niran, utawa berupa napa lubang neraka. Itu bukan ini katanya. Nek lubang neraka, ya jelas gak ana nikmate, neraka ya. Isine siksa. Nek kufratan min kufarin niran, nek raudatan min riyadil jinan, taman itu gak ana genine, ya kembange mati gak? Mati kabeh. Berarti taman itu isine sesuatu yang indah, sesuatu yang sejuk. Maka di kuburan itu tinggal kita. Dan bagaimana mempersiapkan kuburan itu? Nyap-nyap mati ku nyap-nyap no kuburan iki. Awak dhewe kuburan pengen dadi pertamanan surga utawa dadi lubangi neraka. Gak kudu kuburane diapiki, ditukokno kembang-kembang dekor mboten.
gitu. Ngeten iku gak ketok mo, gak ketok mo. Gak ketok mo kadang nyelempet kadang gak ono patok wis ilang lah kuburane Pak dasane ngoten. Ya bisa jadi kufratan min kufari ini atau raudhatan min riyadil jannah. Oke, jadi mula kita gak oleh ingkar sama sekali. Maksudnya kalau ngaji ngeten iki sampeyan tidak males-males nek ono mau ajaan membaca surat Yasin ta. Dan ibu-ibu ojo ngandalno mek kumpulan tok. Tetep sampean maca di. Kalau memang terpaksa tidak bisa Yasin, sulit membaca Yasin, baru pakai surat-surat selain ya Yasin. Boleh, monggo mawon, tidak harus. Nang jero urusan kirim dumalang mayit, gak harus. Tidak harus sedekah, tidak harus surat ini, tidak. Longgar mawon. Gak kena sore ya bengi, gak kena bengi ya awan, gak kena awan ya isu. Anytime sakarepe sampai dibacakan Yasin ya bagus karena memang fadilahnya banyak. Moga bae wonten sing tantang malih salah iki kirim-kirim doa. Monggo. Kalau misalkan kita takziah ke yang beda agama, Oh. anak stunting itu, Nggih. secara refleks itu membaca doanya, berapa dekat itu gimana? Kadang kita berziarah ke saudara atau tetangga yang beda agama. Itu kalau memang tidak sengaja ya sudah dibahas mengenai kasroh. So, refleks itu kan berarti tidak sengaja, tidak masalah. Tapi kalau kita tahu dan memang itu kita khususkan kepada mereka, itu tidak bisa, tidak berfungsi apa. Kira mungkin itu ya nggak bisa. Tidak bisa, karena ya secara akidahnya tidak sama. Apa ya mau aliran listrik ini gak podo, min plusnya gak apa. Gak tuning frekuensi. Nah kecuali kalau misalkan jenengan misalkan ini Pak Iwan dan tadi guru, anak muridnya non muslim, tapi man ya gak mungkin ya, man ya muslim. Ada muridnya mati atau bapaknya mati, otomatis guru ini kalau dengar. Nah, di situ kalau kita terpaksa suruh mendoakan, doa nih dibuat umum, nasional. dibuat Khilaf seperti ini banyak digunakan ulama-ulama terdahulu. Ulama-ulama kiai-kiai sing gede-gede niku sing sowan niku kaya Gus Dur, Gus Mi. Niku yo gak wong Islam tok, Pak. Gitu. Gak wong Islam. Kadang ya wong Cina nyel derek Islam. Terus dikon ndongakno ya napa? Doanya dibuat umum. Pernah suatu ketika itu Kiai Sinten juga Semarang itu di sewani di kongkon nyolati jenazah dan beliau mau nyolati jenazah. Ternyata apa? Dari ini untuk sholat duhur rai wong Cina gak ngerti wajahnya sudah butuhnya kok kan Allahu Akbar, terus kemudian melaksanakan ritual yang seperti halnya orang Islam. Akhirnya kabar itu tak putih-putih keluar. Ya napa sampai ini wong Cina mati di sholat. Ya tak kok ada ini sholat apa? Atau ada lagi riwayat seperti itu, nyolati jenazah, tapi jenazahnya niatnya dirubah. Ya Allah, saya niat sholat jenazah untuk orang-orang Islam yang hari ini meninggal.
meninggal. Iya. Itu kabeh kena. Gitu. Masih nang ngarepe kuburan wong Kristen, ning tak sembayang itu iki sing iko karepku. Tapi bisa aja. Itu jadi kalau kepek itu ini memberikan ulang tahun anniversary ini sih ini Pak Padi. Kondungo. Ya dungan aja dungan ngomong itu, dungano kemaslahatane wong muslim. Pak Padi nih pinggir. Kemarin ini anniversary pernikahan ke-53 dan kebetulan kalau buatan teko. Akhirnya orang sing orene ndonga, kowe kok didungani. Lah dungane yang nopo? Nek dungane ndungakne wong niku wau. Ya boten salah, ndak fungsi, Pak. Kalau doanya doa maghfirah, doa nopo, ndak nyampe. Kecuali nek doa hidayah mungkin masih bisa sampai. Gitu. Karena kan Kanjeng Nabi itu pernah terbesit di dalam angan-angan pengen Umar itu mlebu Islam. Ya, itu mungkin bisa. Tapi nek Kanjeng Nabi tahu donga pamane Abu Thalib itu masyhur belum masuk ditegur kali Gusti Allah. Muhammad ini bukan wilayahmu. Ya udah mandek ya. Urusannya pamanmu, urusan. Si Abu Thalib itu yang ngeramat Kanjeng Nabi kaya ngoten niku masyhur belum pernah menggunakan 2 kalimat syahadat. Ini dibuktikan dengan doanya Nabi meminta pengampunan terhadap Abu Thalib. Jadi nek awak dhewe ndongakno wong non muslim, doakan mendapat hidayah atau doanya itu yang diumumkan untuk seluruh kemaslahatan umat Islam atau kemaslahatan seluruh umat manusia. Jangan dikhususkan kepada itu karena tidak fungsi. Sama ketika orang non muslim kirim salam ke kita, sebenarnya kita tidak boleh jawab seperti itu. Tidak boleh jawab karena salam itu doa keselamatan. Betul bisa dijawab. Cuma kenapa kalau kita tetap menjawab, ulama-ulama Indonesia tetap menjawab? Karena mereka itu sudah menganggap salam itu bukan hanya doa. Apabila tidak dijawab menyebabkan konflik, dan itu untuk meredam konflik dijawab tidak masalah, tapi yang tidak terkhusus pada orang di. Karena betul paham, jadi nggak paham ya nggak ngomong, kalau nggak ngerti nggak mau. Jadi sebenarnya seperti itu. Nah kini kan nadane Jawa banget, ngomong Jawa ini kan kalau teko selirone aku urus salam kok gak dijawab. Padahal dia ngerti nek salam itu bukan Islam, tapi sudah menjadi adat. Ibu nek wong Arab temenan yo gak dijawab temen. Padha karo wong Kristen ngetungno tangan yen terus sampean gak gelem. Ha kaya wingi rame bantuan nang Cianjur gak gelem teko gereja. Ya lho kira-kira sampean. Mesti ndak marah. Mesti marah. Lah kita menjawab salam orang Nasrani, berjabat tangan dengan mereka untuk meredam konflik. Tidak mendoakan, tidak meredam konflik daripada ini nanti viral kemana. Ya kira-kira itulah ya. Tidak ndungane khusus untuk orang yang beda agama. Nyampe bukan saya tidak ada fungsi. Pengirannya beda kok. Ini bukan fungsi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.